Aka alwankasina Identidades wakichäwipi sarantakipuniyäni, aka alwankasinaxa municipio de Patacamaya markakamawa aruskipäwimpi purirakiñäni, kunatixa sapa municipios markanakatwa Sistema de Radio de los Pueblos Originarios de Bolivia tuqina yatirinakampi aruskipäwixa utjaraki. Ukhamapinwa aka alwankasinaxa municipio de Patacamaya markan jikxatasiwa kullaka Gumercinda Quispe, jupawa aruskipäwirinakampi tuqin jikxatasiraki, kunatixa jichhüruwa aka La Paz Chuqiyapu markana Plaza San Francisco tuqinxa, día 29 maranaka aka MAS IPSP utt'äwir amtäwixa utjawirakini. Ukhamapinwa aka provincia Aroma tuqitpachawa organizaciones sociales utt'äwinakaxa chikanchasiwayapxani sasinaw tuqinxa sara. Ukhamaxa, jank'akipuni arunt'asiñäni kullaka Gumercinda, kamisaki, aka municipio de Patacamaya tuqitpacha arsusinkaki. Kamisaki jilata Edwin, aski alwakipanay jumataki, ukhamaraki taqpacha khitinakatixa chikancht'asiskapxaraki aka wakichäwi Identidades, Canal 7 Bolivia TV. Jay ukhamatwa jilanak kullakanaka, aka alwat urasanxa nanakax jikxatasipxtwa municipio Patacamaya markana. Ukampirusa jichhaxa aruskipt'arakiñäniwa ejecutivos provinciales jupanakaxa jilïr irpiri aka provincia Aroma markatawa walpunirakiwa irnaqt'askapxaraki maymaya municipionakaru luräwinakampi. Jay ukhamatwa jichhaxa katuqt'arakiñäni jilata ejecutivo provincial Sabino Rojas Baltazar, walikpun purt'aniwayta jilata, arunt'asiñäni kunamatixa aka provincia Aroma markanxa walja luräwinakaw wakichäwinakarakiw utjaraki. Sutimampi jilata. Waliki kullaka periodista, ukhamaraki jilata Edwin Laime, mä jach'a arunta purt'ayansma a nombre de la Federación Tupac Katari de la provincia Aroma, aski alwakipanaya sasina, ¿no? Entonces, taqpacha marka markachirinakaru, qawqhanitixa ch'ukisipki, uñt'asinipkaraki mediante los aka nueve departamento pacharu, ¿no? Entonces, ukhamakipana, mä jach'a arunta purt'ayañ munta a mis siete municipios, Central Agrarias, Tupac Katari, Bartolina Sisa, ukhamaraki honorables alcaldes municipales, honorables concejales, autoridades subcentrales, autoridades originarios, taqpacha markachirinakaru de la provincia Aroma, jilata Edwin Laime. Jallallakïpan jilata. Ukhamatwa jichhaxa jilata Edwin katuqt'arakiñäni kullakita Beatriz Huanca, jupaxa ejecutiva provincial. Kamisaki kullaka, walikpun purt'aniwayaptax jumanakaxa, walpunirakiw irnaqt'askapta aka markas layku. Sutimampi qhanañchasiñäni kunamatixa aka Estado Plurinacional de Bolivia markpachaw uñjaskaraki. Walikiwa hermana periodista, jumaru jallallt'araksma, ukhamaraki hermano Edwin, jumarusa ukhamaraki aski alwakipana sasina hermano, nayana sutixaxa Beatriz Huanca, ejecutiva de la provincia Aroma, ukhamat. Ukhamarakiwa nayaxa arunt'awañ muntwa a mi provincia Aroma, a los siete municipios, ukhamaraki siete centrales agrarias, subcentrales de los siete municipios de ambas organizaciones, ukhamaraki secretarios generales, ukhamaraki siete alcaldes municipales, jupanakarusa honorables alcaldes, honorables concejales, taqpachaniru aka provincia Aroma irnaqirinakaruwa nayax arunt'añ munta a nombre de la Federación Bartolina Sisa de la provincia Aroma, aski alwakipana sasina, hermana. Jumatakis ukhamaraki kullaka. Ukhamatwa jilata Edwin, yamakisa aka willjta horasanxa nanakaxa nayraqataru sarant'ayaskapta yatiyawinakampi. Ukampirusa jilanak kullakanaka markachirinaka, wakichäwinakarakiw utjaraki kunamatixa ejecutivo provincial irnaqaskarakiwa paqallqu municipionaka. Mä juk'ita qhanañchani luräwinakata ejecutivo. Walikiwa kullaka periodista, chiqapinisa como secretario ejecutivo de la provincia Aroma, irnaqt'ataskiwa aka paqallqu municipio ukpachampi, ¿no? Entonces, parlakipasa con los central agrarias, honorables alcaldes, concejales, mä wawakiwa irnaqt'ata kunjamatixa markachirinakax munapxi proyectonaka ukanakaw, ukanakaru yanapt'ataskaraki kullaka periodista, ¿no? Jichhakamasti kunjamatixa pä pozo por municipio, ¿no? Ukhamawa mä ampliado departamental, ukanawa amt'awayapta con el ex ministro Remy González Atila, ¿no? Ukawa, ukampiwa gestiont'atäna, ukhamaraki yuspagaraña munta a nuestro presidente Luis Arce Catacora, ukhamaraki vicepresidente David Choquehuanca, taqpacha ministros, ¿no? Kunjamatixa aka programa Mi Pozo o programa Sequía. Ukampiwa pä pozo yanapt'ataski sapa municipioru, ukhamaraki chiqapinisa jichhakamaxa paqallqu pozonakarakiw yasta perfort'ataxi, ¿no? Qalltasinwa municipio de Patacamaya, pä pozompi, ukxaru past'atanwa municipio de Umala, pä pozo perfort'asiwayaraki, ukxarusti municipio de Calamarca, uka kikparakiw pä pozo perfort'asiwayaraki. Jichhasti uka equipo de perforación, uka maquinariasti, Colquencha ukanrakiw jikxatasi, ukan mä pozo perforasxiw jichhawa, yasta maya qalltkaraki jichhüru, ukhamakipana, ukhamaw irnaqt'ataski, ukat Colquencha ukatxa past'arakiniwa Collana Norte, ¿no? Ukaru, ukatsti past'anirakiniwa al municipio de Ayo Ayo, Sica Sica, ukampiw tukt'ayañäni aka programa Misakiya, con la perforación de pozo, ¿no? Entonces, wali luräwinakawa irnaqt'ataskaraki jichhasti, kunamatixa técnicos de la Estatal de Viviendas, jupanaka purt'anipxaraki, de Nacional, ukampiw saraqt'ataski aka paqallqu municipio pacharu, ¿no? Kunjamatixa aka viviendas, uka uta machaq utanaka, kunamatix markachirinakaxa uywampi, yapumpi jakaski, jupa jilanaka, kullakanakaw janiw suma utanïkapxiti, ¿no? Entonces, ukaruwa yanapt'ataskaraki, chiqapinisi apuyt'ataski, aka machaq uta lurasiñpataki, ¿no? Vivienda estatal, sisku ukan. Yuspagaraña munta, pero ukampirusta yaqha proyectonakampista sarantaskarakiwa, sapa alcaldenakaw yasta irnaqt'askapxaraki, kunamatix BOL 34, ukhamaraki Fondo de Desarrollo Indígena, ukhamaraki, digamos, walja programanaka utjaraki, ukanakampi sarant'ataskarakiw kullaka periodista, jilata Edwin Laime, ¿no? Entonces, chiqapinisa provincia Aromanxa wali luräwinakaw utjaraki, ¿no? Irnaqt'ataski siempre con coordinación con la organización social, con las autoridades originarios, jilata Edwin. Jallallakipan, jilata. Ukhamatwa jilata Edwin, nayraqatar sarant'askaraki luräwinaka, wakichäwinaka, provincia Aroma markan. Ukampirusa mä juk'itampi qhanañchañäni kullakita, aka BOL 34, maymaya municipionakanrakiwa lurt'asiskaraki en los estados. Say, hermana periodista, chiqpachansa ukhampiniskiwa, kunatixa irnaqt'ataskiwa, como autoridades nanakaxa siemprepiniwa, alcaldenakampi mayaki, ukhamaraki taqpacha autoridades nanakax mä wawaki irnaqapta. Ukhamarakiwa nanakaxa, kunatixa jichhürusa mant'asiktwa sapa municipioru con estatal de viviendas, kunatixa wali askiw nanakataki. Porque nanakaxa patan jakasiptwa, janiwa suma kuna duchas utjkiti ni baño, kunamatixa jiwasana presidente, aka suma mä apoyo churistu, ukhamakipanwa nayaxa juparu siristwa, hermano presidente, jumaru sinti jallallt'sma, kunatixa aka suma proyectonak apayanta. Pero nanakaxa wali agradecido quedasipxä, ¿no? Walikpun kullakita yuspagarpini. Ukhamatwa jilanaka, kullakanaka, markachinaka, yatunakampi nayraqatar sarant'akipuniñäni, jilata Edwin. Yamakisa jichhaxa tukt'ayxañataki, kunamatixa jilata ejecutivo utjarakiwa mä wakichäwi aksa Chuquiago markanxa aka jutkiri 28 achuqa phaxsinxa apasirakiniwa mä marampi amtasiri aka Movimiento al Socialismo MAS IPSP. Jaykamatwa jumanakaxa jawillt'ataptawa, ukampirusa jumanakaxa sarapxätati, aruskipt'añäni. Waliki kullaka periodista, ukhamaraki jilata Edwin Laime, ¿no? Entonces, como secretario ejecutivo de la provincia Aroma, taqpacha con mis comités, autoridadanaka, ukhamaraki paqallqu alcaldes, consejos, ukham chikañcht'asipxawa, uka uruxa kunjamatixa aka instrumento del MAS IPSP, ukaxa jiwasankiwa, de las organizaciones sociales, ¿no? Entonces, uka urux chikañcht'asiñäniwa kullaka periodista, chiqapinisa mä marampirakiwa amt'aski o phuqhkaraki como instrumento del MAS IPSP kullaka periodista. Jallallakipana jilata. Jallallakipana kullaka periodista, ukhamaraki a nivel nacional, mä jach'a jallalla apayañ munta, aki aka provincia Aroma, de la tierra de Tupac Katari, tierra de Bartolina Sisa. Jallalla, jallallakipan kullaka periodista. Yuspagara jilata. Ukhamatwa qhanañchawayaraki kunamatixa jichhasti aruskipt'arakiñäni kullaka Beatriz. Arunakama tukt'ayxañataki kullakita kunamatixa aka wakichäwi, jumanaka Bartolina Sisa, sarawayapxätati, purt'apxätati, uka wakichäwiru. Sí, nanakax sarant'awapxawa, kunatixa nanakaxa taqpachani con nuestras hermanas comités, Bartolina Sisa, nanaka presenciast'apxawa. Wariki, yuspagara. Ukhamatwa jilanaka kullakanaka markachirinaka yatiyaraki panini ejecutivos provinciales nayraqataru sarant'apxarakiniwa mä wawaki. Jay ukhamatwa jichhaxa estudios centrales kutt'añäni, jilata Edwin, jallallakïpanaya nayampisti yaqha urkama. Yuspagara, jallallakïpanaya. Yuspagara jilata. Bueno, jallalla, kullaka periodista. Jallallakïpanaya, kullaka Gumercinda, ukhamatwa aka municipio de Patacamaya tuqitpacha aka alwar aruskipäwixa utjawiraki. Ukhamatwa organizaciones sociales utt'äwinakaxa aka aniversario, aka MAS IPSP utt'äwiru amtäwi utjañapataki wakt'ayasisipki, jichhüruwa kunaymani markanakatxa jikthaptawayapxani. Ukhamata 29 maranaka amtäwixa utjañapataki. Ukhamaranakampi aka wakichäw tukuyañäni, nakampixa yaqha urukamaya. Jikisiñkama.